จุดทอมเนี่ยasam long sameduk masuk long si KCS dan ketika asam situ long masih dah bosan apa kami dipura kita ambil pantai dengan white kami masih dipura an ke penap jintum baji troksira milik dikerap power sintum lambing dan baji Patumi jangmipo ni phai krehini arni KCS Central Committee atom Karbi Anglong pen angtan ha Tripura aderan ingding inkoi state level by sutar committee Tripura chubalai buthua rong aje along Karbi ajutang kapaklang lunchi aphan kedam tanga por arni pen jusik chudang ponsi Patumi borjan hidipi along pen Tripura adet kapale damji aphan bar pon luntilo Bangso Jamek Jasmet KCS Office Secretary Suren Hanse Borjan KCS President Jana Singh Teron Lapen Vice President Sarthi Kiling Borjana KCS Secretary Jana Singh Togbi Assistant Secretary John Ingti atum patibi pon pensi Tripura de along isike thedung aro aji mate ingdeng inkoi state level by sutar committee Tripura chubalai buthu along Karbi ajutang mate Karbi akilun ke kan ke paklang nunchi phan patumi analo por phai hinira chitimapor Borjana Howard hidipi pen bar pon rentilo pusi nilitum pherangki hidipi pen Wilson Bay sahemalong birta nangpale La bangso a conference along armo suri narkep sose kapre akhe tumta chitongdon amailong Dr. Gyanendra Burman Professor of Cotton University Guwahati Parsuram Surya Narayan Suri Sangathon Montri Akhil Bharatiya Janatiya Suraksha Mans Boloram Phangcho Vibhag Karyawa Rashtriya Sayam Sevak Sangha Difu Vibhag Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tulira Rohanglapen MLA EM MSc Anparta Karbi Richo Ram Singh Rohanglapen Arisang Hoatum Chitong Nuniti Mailong Dr. Gyanendra Burman Kaningja teki Sidul Tribe Khiatum Minority Christian along Chipa Ogdunlo Pulote Alang litum ST pu chipu une lapen ST amen pen alicho endun nangi Ate minority kapachin thurjia pharmanta government atum kitikpon dolo Minority pen ale kelong nilidum thangta ki pudunji alam avi lasi ST amen pen ale nangchu endu nangni pusi ninchipon Lapen anto takali India adet kachari aronalo along ketok dak Article 342 paragraph 2 along ST pharman kerai thipjipu ketok do lasi kebang jilanga pora hot 342 article kapajonji aronate jingwaira implement angji pusi ninji Anparta assembly election pu non council election pu non ST constituency anke ST atwa phansi election ticket pichor nangji puta ninche pon Difu pen Rajiv Rongpi report Karbi Daily News